longsi sorkar pen thangna asai claim pidam de derajo radatum kachelengana thu kisungnan There basa rong phara rongarat thur paksi rehingame kachesalam Karlita phukon rong pichikimo football kachapate kepangcheng Kardom pini Karbang Life Midday News Salong Penili Sami Jilihan Sepi non arjik tha Bertang Tonpen Pholoni langhen lapen Singhason constituency ke tham chilang perapita sorkar temong arongara ratumke kacheleng atowar lapen dolong kawyajok kisung chichak nang bomlang Sorkar temong arara phan komad IMAC lo kilang ponpong athe lake constituency ke tham kachetok adim pena Langhen Pholoni lapen Singhason constituency kachetok sorkar temong arongpen Jaipong adak ke parpandon pen selavar aroyalong kedamtang ningkan crazer kebra troxer kebra isian ningkan hot dolong selam lo bonta ninduk mimi alama bangke bangso adolong ka selam patangte lapu amat kibikok lapen non ningkan ko ana philone madu asarkar atumta ka selam thuthe derajo sorkar temong arar atumke kachelengana thu penangan akisung dokoklo Sorkar temong arong puwai phit sitami sorkar pen thangnat akerap kelong le derajok alang letum aningkan choklem chodam hithi borwa school college lapen kesokione hot kachelengone penangan akisung chitong nanglo kedamtang chiti ni phai ingkor rap pho arni nilitum apherangke dimaklongan kahumri damahot hadak rong amekaratum kachithana tengke nilitum arong lake Singhason Pholoni lapen langhen lake thom constituency nang parlo pondo Bonda bangke thom MAC atumta nanglangle laso joine nilitum non ke kisung chichak nang piklong Sorkar pen ke rona sangchu endunji pusitami towar ka henu lapen dolong ka viajok ahot pen ke sangta langnang pontidet lapusonta chitong nangno Itum la dak homosti ke thom do Pholoni homosti sido anpen Senason homosti sido lapen langhin homosti ke thom along pen ni tumarong nang ke langle nat MDC da nanglangle po MDC da nanglangle Senason constituency MDC da nanglangle mane Pholoni constituency ACM MDC da nanglangle ampen Senason da nanglangle dan langhin da nangle la sini litum kisung lo la angbong gani tum la kitim ke duduna tumke ona ke thom dudulo towa nang kawe dolong nang kawe ni litum la nat rong throxin net kep do la non bang kerong nasang kibom lo sarkar pen lang so sang tani tum ke chanunta lang ke harnang langkang hubante sang tani litum ke lang chilu nang lo la anak kisung akelak ke phonang lo setak bang phu MDC IML ke mana huta inuta to anang wan pipo buhu nang chobe angke abhu jok dete doar mani ma manbi Election apor hodlote lam doklam thupen nang ke chak te kangatum dopeklo bonda pini arnianta bangso adolong nang selam pia bang avidetlo Bangke thom MAC angbong kache koi se roi tot anse nilitum sungdum bimlo বুলি কয় নিদিয়ে এতিয়া তেনেকৈ ইমান বছৰ পাৰ হৈ গ'ল আজিলৈকে দলংটো নহ'লে তেনেকৈ এতিয়া বেয়া হৈ গ'ল এডুকেশ্যনৰ হেৰিটোও দিলে সেইটোও এতিয়া ধৰি লওক কোনোফালে কামত নিদিয়ে গাড়ী এখন আনিব নোৱাৰে মানুহ এটা যাওঁ ক'লে যাব নোৱাৰে এতিয়া বেয়া হৈ গ'লগৈ হয় নহয় জানো এতিয়া সেইবিলাকো আমাক ভালকৈ সুবিধা কৰি দিলেই হ'ল তেতিয়াহে আমাৰ মানুহবিলাকে ধৰি লওক সুবিধা পাব যাব অহা যোৱা কৰিব পাৰিব ইমানে চৰকাৰে আমাক ধৰি লওক ভালকৈ চাই কৰি ৰাস্তা পদূলিবিলাক ভাল কৰি দিলেই হ'ল আমি এতিয়া ইমান Lasi non probjen pen bangso dolong puthot nang salam thute kulote non ke bangchi MLA election hotke vote pidun thekte puta alang letum kachang friend padopon Halat nang langle langhin constituency ta ACM IM kemana tum tala pulu ni tum hanang pahano nang tum Pholoni langhin ni tum bagathom chirum pep te sa so dolong bonai po to anang wan pipo jaipong pen hoy gomari torloi ekdom jaipong lang sali nang pami popu abang khunang ke chak atum dupiglo setala non puan tani tum ke akisung ke phunang school ke dun high school du ME school do jaipong ni tum ke dun ta lang ke hanang lo non ke hala sut ke da bang te heng dak lo ante non dolong bang ka beda dolong mat avita beda lo non la si ni tum han ansu sinang rap thek sonte abang pho MDC ke man ya tum ta non ke thur je tum ban la si ni nang churu lo nang chuneng ri lo nang tum hin pen ni tum ke do ke thak sung pik mane humusti ke thom mat inut po Pholoni constituency nang palang na
อันกำลังหินบุปหลังหินคอนเทนต์นังพลังนะตานางลังเลยหินบุปเซนาซองคอนเทนต์อาเซียนนังเอ็มดีซีนังพลังนะตานางลังเลยเดอร์อายกนี่ตุมเกกิซุงลังเกยังอาซอนเซนี่ตุมเกมานังโคกโลลังเห็นเป็นสารปังเริงจิกัทกระเบียงน้องหลายฮารุคัตอิเล็กทริกซิตี้บอร์ดเห็นเป็นเกลังกับปังเรดอนปาร์เปกจอกเทเรบาซารองพารารองอาราตุมทอร์ปักซิริหิงามีอังตอนเป็นกัจเจสลัมปัจจุนปนังกอกลงpenangan anengkana phisi inglongar lokedo therebasa thedong misolongjon donghap aperthian rehingame awarsa kipipon pangcheng ponno bonta thikadaratum rehingame anujoke samhot fit hinivet kapaharnuk chodajok penangan rehingame anujok anparta ki eyahot kanghayabang chehelobing banga joksi non barla por arwe ke jang hora bangke rehingame anujok do anta krep jaya sonsi thekponlong lason se rehingame anujok ko an se kangtui nang jima kangtui te derajok thengpi thengprang aro ke bap thep berben penang an inglongar loka habar misolongjon therebasa nolaso thedong aradatum rehingame che thorlong wang ve data sonsi nangman ronglo that Sachin Henta habar Sachin Henta constituency habar inglong habar jasa penang an ningkan pen labang so habar electricity ti kavya joini penang an lo charlie ana thu milurpi ne kavya joini penang an ke sungkate rodolo sidame penang an ningkan phi jag electricity board da harogat electricity board pen meri hing nang hing lo la pen al department pen ke la puana arong positame theribasa daga rong sitame alain ari nang hing lo la so phi hutpen ke me ka vidyat hutpen ke thpi ne ke baba thpi tomon pi ne ke baba thpi ne ke baba hutame meri ari hing dak pe pulode nangkelang dun nangkacari dun department hin pen thang initiative babe sitame daga rong ara tum alang ditum rong sit thut paksi kai keda ningkan wang da alang ditum sikache paduglo la pen labang so electric post sitame alang ditum jungjung pen si tata mobile pen puno tractor pen no alang ditum si department long enam po la posol si alang ditum aningkan wang dalam tum na cepat bom non da kar rong para rong pen ke meri hinga hut pen thengpi thengprang gadu ko ke ba pen ajok aprang anuyok ti ke henu engke phut ni vet ti engke anuyok amukhata non hilai lab lo la pen haiduk lab lo la pen ke me thang si ni tum rong pen chingwai si me phan akenang de ko ko si ni tum ma hin pen si ba bari bi thung theng pian ta chipi lap si la hai rap thur pak pen si ni tum lap bu rong si sta me ni tum ma hin pen tapu si klem pon lo ini ni tum la si rat pen ka du ka ve pen ni tum chelang si ni tum klem pon bom lo lasi there basa rong phara rong ara dum chingwa jing sai ponsi an so se me senten rehing ame avar sai kevan onjia phanpura rong be rong thak thengpia rong ke thedo an pilapsi rehing ame anujok meter phoke pan ajak pado ponpen rehing ame anujok ke samasai ke klem pachun ponlo dena rong pen bikram teron karbyang nong live kedam tang ningkan suri hini ra kreser kepen ningkan suri hini ra inkoya ningkan angbong han lokrok lems pen kupipi asai sike klem kedam ponma aputhak chepaklang ponsi han lokrok lems ningkan nisekamai kapadopon kedam tang chitini phai inkoya priani west kar benglong han lokrok lems along ta ingdeng tretrok ningkan isek penamai pangnipon ada por phai kepen kapangni bangso amai long lem samai phu member te rang pensi mai je phai pu pon lapen laso hot lems tun mai phu tangka kro mai phu barem ambiram darphang observer ateng pen naba kumar datta junti ti mungpi lapen rumi kropiatum chetong don lems chun bang mohan pator ke ja tengke kedam tang ningkan surihini ra kreser kepen ningkan surihini ra inkoy ningkan angbong bangso alem sa hinpen lems along le along kobe narekoy lapen nimu aklim ke lapen ke pare longli pacheklam a hoyar pong
nordong kihut lapen lemsa hempen rong jamir kiborput bhelapara an arlongso aduk mate sen gravel thoklo জনতা পাৰ্টি আমাৰ এমপি মহোদয়ে এটা মিটিং আহ্বান কৰিছিল পুৱা 10 বজাত আৰু তাতে এই সভাখনৰ আমাৰ মাননীয় তেখেতৰ ডিচিশ্যনত আছে সভাখন সেইকাৰণে এই তিনিদিনা আমি সকলোতে আলোচনা কৰিছোঁ Lason thak thak se kewangji ningkan suri hini ra inkoipen inkoira isia ningkana pharman lemspen puthot lak isi kovi aklim kapari ponjephan chisik pontanglo lapen bangso lems kapachin thur ponjephan barbani ahithialong lemsamen pen sika lak hini atangka dak enlo bonta corona ajoini pini arni anta tangka rumlong le deklo puta pator asangho pachini pon News Desk Report Karbiang Long Live Tang non malong so dihina mopan birtang ton poniksina Humri dam ikha Dipu rong supialong kicheng sik mate non hedjong kangpumi the tidy town dry cleaners and launderers sakulada long nanglitum anam ki jongpen blanket mate kachiomapi kachin thanga peri osomar aperi karbia pindeng peseleng pini pekok lapen kaprek aperi ke chogabar sai long ikji lapen nanglitum jongsi akulada long kedam japhan apor duredat pusitami matha ikri bangso akulada long pen ke thon ke banabar sai setami long ikji Lasi Humri Damikha, the tidy town dry cleaners and launderers along. Adim Lake, Dipu Ronghelan, Don Bosco Higher Secondary School, Adum. Dihena Mopi Puthot Birtar Jupon Teglona. Dokmuka Cooperative Lemsalong Ninka Nesek Amai Pipadoponsi, Ninka Nesek Ambong, Kiklempon Potak, Kachetang, Padopon. Dokmuka Cooperative Lemsatum Kedamtang Chiti Inkorap Ho Arni, Ada Porpai Kri Isimalom, Ninkan Esek Amai Pipadopon. Lemsamai Pu Rajan Rongpi Kachepahem Pupona Mailong, Maike Pa Alamthi, Lemsachun Bang, Sonsin Kropensi, Pachinipon. Mayalong Kilang Charidun Amanpet, Junior Inspector Munus Ronghang Chitongdun. Anparta bangso lemsalong dun mai phu kamsing rong pi pendang lok klembang phu bang phi lapen lemsalong ke pater pi dun abang phu bang phi tumta chitong dun Mayalong Jasimet kedam tang ningkan surihini ra crazer kepen ningkan surihini ra inkoy ningkan ali ke long lapen ke padam alakha chipaklang pon detpen ke bangji ningkan surihini ra inkoy pen ningkan surihini ra inkoy ra isya ningkan apartment bangso alems kapaching thor ponjia phan loan nc asona sai ke klem ponjia puthakta kachethan chimum padoponsi dokmuka cooperative lems ningkan esek amapi ing samjin pen pachun ponlo nang dun no lapen de as per Assam Cooperative Act and rules are taken alang itu by law or not taken AGM do panilo lapen juru lo DOD members lapen chairman secretary kemarin samjin pen ini meeting annual general meeting pacun tegi apa lapen dalang itu annual general meeting lo budget kedeng pon lapen cash account pen jenglo alang itu dak mulai cincai kono lapen dari kita langung lo alang nanti kencong lo nasi puthot alang itu non head secretary pen pacini je itu dokmuka lem soy pen ta loan KNG tax bank pen mate nabard pen non kita tang iru ya prang hadak nabard ahin pen meeting call lo nasi lagi mesin alam lo jong si loan jong si endun tek lapen tela so loan na poisa pen jong si mesin karbar TDS pen bahaya karbar jong si coklat mungkin kulante langsung dokmuka lem setelah langsung si cingfu tegi milihin pen ini lo
Dokmuka pen Samsung Inti Karbi Anglong Live. Hanjang Langso Sports Association atum pater pipansi BDO barem Karlitang Phukon rong pichikimo amen pen Greater Hanjang Langso Inter Club Football Championship Hanjang Langso patho klamalong chiti ni phai inko ratrok arni pen pangcheng pontanglo Hanjang Langso Sports Association amai phu Jivan Chandra Pathak kachepai phupon amai long HSC alama ingthur ponsi HSC adon mai phu William Signar kachetongdon alohi atumaphan pachini pon Kangpu amai long Bokajan MLA Dr. Numal Momin Alohi Sarpo Aman Pen Chitongdon. Manpeng Alohi MSC Mukut Mahanta nominated MSC Bapuram Kisko Lapen Penangan Kit Hikiding Atumta Chitongdon. Labangso Football Kachapate Kichinglong Japan Alohi Sarpo MLA Dr. Numal Momin Pensi Kit Homangdeng Karlitang Phukon Rongpi Chikimo Football Kapathulong Japan Ingpu Pidonsi Pangcheng Pondo. Kicheng CR ni kapathu pon laki Kongching Football Club pen Tenglijan Achig Youth Club angbongsi chedai ponno kapathu kicheng pen KFC atum kachetong krubajok ball ipum TAYC aphan thaplo Kisangapor hot nong nam kachithangklong lunsepo Rada Sai Klembang KCS Klembang lapen KLA Klembang phu Karlitang Joyram tisophan minute isiapor kachikimuk padupon Kisang Afrika pathupan hot KFC atum puthot kachiting group lapan kithek serajok goal phot hap thotsi TAYC atum aphan goal flipen chepa hapon deplo Kidamtang ni phai inko rap pho arni kapathu hot kilang charipon AFA referee Shankar Terang pensi inside si ni phai inko rap pho arni kapathu along kethek nai abang phophan Pherangking Vishnu lekhe pensi alang liphu langmang lekhe kongka lekhe lapan athi sadhen terangpi chikimo amen pen pajjer ponno Ke thamangden Karlitang Phukon rongpi chikimo football kachepate along kado kawe terang kwe phliatam se chepate ponpo Bokajan tananan terang Karbi Anglong Live Tang thepini Karbi Anglong Live midday news kelapon sakang toniklo dome thakme arnikimi